Tus no na yog tus coj peb tus niam ntxawm tuaj nkag lub tsev npaj pham. Peb tus niam ntxawm yog tus tom no na. Tus no yog kuv tus niam ntxawm na, tus no na. Hnub no nws tuaj nrog. Koj saib tsis taus kuv tus kwv yog tsis yog dab tsi. Ib txwm peb hais tias koj tsis hlub kuv tus. Nws muaj tso duab rau teb chaws Thaib. Tus ntawm no yog peb tus niam ntxawm na, hnub no tau ntxeev siab rau kuv tus txiv ntxawm. Koj puas paub tias peb tuav koj los tau pes tsawg hnub? Noj mov koj ntse kawg yog. Hnub no yog vas thib 15 na, lub 6 hli, koj ntse tiag tiag. 2018 na, 2018. Tus ntawm no yog tus txiv neej, tus ntawm no yog tus txiv neej, tus ntawm no yog tus txiv neej na. Tus no yog ib tug txiv neej Nplog. Tus ntawm no yog peb tus txiv ntxawm. Koj xav tias peb ruam kawg los yog? Koj yeej tsis hlub koj tus me nyuam kiag. Hnub no koj tus me tub yuav tsis muaj niam ntxiv mus na. Nej cov lus qab zib es nej tham nyob hauv xov tooj yog vim li cas? Nej yuav tawg sib quaj sib ncaus luaj li. Peb hlub koj tus me tub tshaj plaws ua cas koj tsis hlub? Yog hluas, tub xeeb koj kawm puag thaum koj yog me nyuam no los hnub no koj cov koj muab yawg tsuj npig rau av dab tsi? Koj cov npawg pov kab yeej tsis tau li na hnub no na. Hnub no kuv yuav muab koj tej kev txhaum kev phem tso rau teb chaws Thaib na. Koj niam koj txiv xav tau li cas tam sim no? Tsis xav ua qau cawv li, tej zaum koj tau ob hmo, koj ntse tshaj plaws. Ob hmo no npaj ib leeg tshaj plaws na. Tab sis peb zov tau koj pes tsawg hmo los lawm. Koj txoj kev koj hais tias koj niaj hnub mus ceev tas npua niaj hnub mus ngas liab no huam nab na. Hnub no koj tus huam nab thiab koj kiag no. Hnub no puas yog? Muaj dab tsi mus pauv koj daim npawb paj kaj, koj sim hais los seb koj muaj dab tsi pauv koj daim npawb paj kaj. Koj muab koj txoj kev hlub pauv npawb paj kaj rau, ua cas koj tsis kawm? Kuv tuaj nrog koj nyob es koj niaj hnub mus lawm ib tag hmo ib tag hmo na. Kuv yog koj hlob tiag ua cas koj tsis ntsia kuv li? Tseem hais tias kuv tus kwv no quaj tu siab tshaj plaws. Kuv niaj hnub cem kuv tus kwv tias kuv tus kwv ruaj, tab sis hnub no kuv tsis ruaj. Kuv tus kwv ruaj, nws nyob pem tsev, tab sis kuv tsis ruaj, kuv cov kwv tij tsis ruaj. Cov tsis los ze ze kuj tau kawg. Hnub no kuv yuav tso koj qhov no mus rau koj tus tub. Peb cov tsheb na, peb cov tsheb nyob ntawd.